Berapa banyak dipindah? Apa dia? Tengah-tengah tu nah, di antara Bik Kamas dengan Ucok. Ya, dus Aqua tu nah. Depan Ucok tu jadi.